بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Цул тӀаьхьа догӀуш долу суннат ду, 373-гӀа ду хӀара, иза سنة صيام الجوارح. ХӀара тӀаьххьара кхо суннат вай йолуш кхуьй оцу марханций доьзна ду, тӀаккха вай кхиалахь чекхдоккхур ду кху йолуш кхуьй, дегӀан цхьаьна, тӀаккха дерриге чекхдер ду йолуш. Меженашка марха кхабийтар дуьйцур ду кху кхузахь. 373-гӀаниг ду хӀара, سنة صيام الجوارح, меженашка марха кхабийтар. Цхьаболчу бусулба нахана моьтту боху, и Дела реза хилар дуьхьал мархий баттахь, оцу лайна и Дела реза хилар доьзна ду хьуна, ахь екъа яа хӀума ца юуш, я хи ца молуш Ӏад Ӏарцийний, Ӏуьйранна сарралц ахь и хӀума лардичхьана, Дела реза хилар дуьхьал цуьнах доьзна ду моьттуш хуьлу боху цхьаболу нах. Амма нийса дерг хӀун ду хьуна аьлчи, марха кхабар бохуш долу хӀума чулацаме Ӏибадат ду и боху. Хьан гай ахь сацийна а ца Ӏаш юучух, молчух, хьайн меженаш тӀехь Дала ца магийна долу хӀуманах ахь совцош, юхатухуш, ларъеш, цаьрга марха кхабийтарца доьзна Ӏибадат ду хьуна и боху. ТӀаккха Абу ХӀурайрас дийцина хьадис далла ду кху, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: «رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع». Хийла марха кхобуш волу хила стаг хила тарло боху. Цуьнан шен марханах мацалла йоцург хӀумма хир доцуш, والعياذ بالله. «ورب قائم», иштта буьйса денъеш ирахь лаьтташ верг хила тарло хьуна боху, «ليس له من قيامه إلا السهر». Цуьнан ирахь латтарех, цо буьйса наб ца еш яккхар бен дуьхьал кхин цхьа а цуьнан пайда цунах хила а ца хуьлуш. Ткъа АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала вайна тӀедиллина хьуна боху, и марха стенна диллина хьуна аьлчи, вай вай догӀмаш Ӏамадан, вай вай гӀиллакхаш тадан, хаздан, вай хьекъалш вай серладаха. أو قل إجمالا боху, لتحقيق التقوى في حياتنا. Чулацаме дешнашций аьлча, лууш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, оцу марха кхабарех, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала Къуръан аятехь хьахийна дерг ду-кх и боху: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай иман диллина нах, «كتب عليكم الصيام», шуна фард дина, парз дина тӀедиллина ду хьуна марха кхабар, «كما كتب على الذين من قبلكم», шул хьалха дӀабаханчарна тӀедиллина хиларе терра, Ӏалашо хӀун ю хьуна цунах хуьлуш ерг аьлчи, чаккхе хӀун ю, результат хӀун ду цунах хуьлуш дерг, оцу кхаба ма деза долуш долу марха кхабарех, «لعلكم تتقون», шу Делах кхоьруш хир дацара те аьлла, ай, вай Делах кхоьруш хир дацара те вай лелош болу белхашкахь, вай лелош долу, вай олуш долу дешнашкахь, и Делах кхерар ду-кх, тӀаккха вай а дуьхьал, и марха лардеш, юучух, молчух дукха кхетар санна, тӀаккха и Делан оьгӀазлонах ларлуш, Дала ца магийна долу хӀуманах вай юхакхетар. Цундела цхьа а маьӀна хир дац хьуна боху. Хьан гай меца латтарх, хьан меженаш Дала ца магийна долу хӀуманаш лелош йолуш хилча, хьан гай ес латтарх, цунах цхьа а пайда хир бац хьуна боху. Цундела вай Ӏамо деза боху, вай меттанаш, вай бӀаьргаш, вай лергаш, вай дерриге дегӀан меженаш Дала къадарххий, цуьнан Ӏеса хилареххий, оцунах юхатухуш, лардеш Ӏамо деза вай уьш боху. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис далла ду кхузахь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «من لم يدع قول الزور». Харцлера, шен дашехь харц къамел дар дуьтуш воцург вуй, оцо и Ӏад ца дитахь, «والعمل به», оцу харцонций болх бар цо Ӏад ца дитахь. Ай, я нахана харц дерг дийцар хилийла иза, я нахана хьайн меженашций, хьайн куьйгашций, когашций дуьхьал, хьайн дегӀаций харцо яр хилийла иза, стен тӀехь хилча бен дац иза. «فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه», боху. АллахӀ Далла цхьа а хьашто яц хьуна боху. Оцу стага, и харц луьйш, харц белхаш беш волчу стага, шен юург-мерг цо Ӏаддитаре АллахӀ Дела цхьанне хӀумане хьашт вац хьуна боху. Абу ХӀурайрас далийна кхин хьадис далла ду-кх, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: «قال الله», Дала аьлла боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «كل عمل ابن آدم له», хӀора Адам кӀант еш йолу Ӏамал цуьнан шена ю боху. «إلا الصيام», марха доцург. «فإنه لي وأنا أجزي به». И цуьнан марха шена ду, ша цуьнан дуьхьал бекхам бийр бу боху. «والصيام جنة». Марха иза пардо ду хьуна боху. Пардо, ай, хьо ларвийр волуш. «وإذا كان يوم صوم أحدكم», ткъа шух цхьанна марха долуш де хилчи, فلا يرفث. Оцо шен маттехула кемза долу, меттаза долу, нийса доцуш долу къамел, тӀаккха цхьаболчара хьахийна деана иза, зударшха лаьцна къамел дийцийла цо, я царах доцуш кхидолу къамел хилийла иза. И къамел ма дойла цо боху шен меттехула, ولا يصخب. ГӀовгӀа а ма йойла цо боху. Сахаб иза цхьа гӀовгӀа яр ду-кх и догӀна, луьйш къамел дар и, девне къамел дар ду и. Ахь и деш долчу къамелан тӀехь догӀна дов дер долуш, я хьан бусалба вешийций цхьа хилпало кхоллур йолуш, я кхидӀа и галдер долуш кепара дийр долуш долу къамел дарех ларло боху вайга. فإن سابه أحد боху. Ткъа и марха долуш волчун цхьаъ нагахь лехьа, и иракарахӀиттош хилийла, и догӀна карзах ваккха гӀерташ хилийла, я цуьнан луьйш коча гӀерташ хилийла, бен дац-кх и. أو قاتله, я цуьнах лата гӀерташ хилийла и боху. فليقل إني امرؤ صائم. Эцу марха долуш волчо тӀаккха алийла боху. Эцу гӀуллакх доцург дуьйцуш волчунга, луьйш волчунга, я лата гӀерташ волчунга: «Хьажахьа, со марха долуш стаг вара-кх», алий, цуьнца долу оцу дойнах юхавалалахь боху. Цундела хӀораммо а догӀна, вай марха кхобучу хенахь и хила дезаш долу и гӀиллакхаш вай лардойла боху. Вайна хаа а хаийла, оцу мархе елла йоьзна яц хьуна, я хьо мицӀарций, я хьагвелла хиларций. Иштта йоьзна ю хьуна иза хьан меженаш ахьа хьарам долчух ларъярций. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам диц ма билаш. وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.